Manza na maza konje. Manza shemi filipo yotegereza. Mama hakuko yaza. Cara, vamos pegar. Yola. Yes. Akakazi. Oh la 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 la. Ya Allah. Ah. Yeah. Tagararano man. Amahoro kuri kusaye. Nani mufata? Mufatira imbere. Zamura kamera yawe. Yes man, this is Isios TV. Kama tugiye gushutinga gasene bita Sutwa. Yes. Goranye biracyagoranye. Kati wowe. Tuba twabize icyuya. Kati. Akazi katoroshe men. This is Isios TV. Iki gihe basigaye baroba bamere. Okay. Simundisha. Yes. Sawa. Okay, twagiye. Hello? No, kwatsaho. Robing. Send for take one. Action. Cut. Agoroshe musaza. Man, uretse ko hari abantu ngira nkajya nkaho turi muri Musanze. Ni kakazi dukora kandi ayibona icyuya do. None se Sutwa. Okay. Turabashimiye. Iyi ni Isios Films Group. Iyi timu turi kumwe akaba ari Musanze Comedian. Aka kanya tukaba turi gushutinga icyo twita Sutwa. Nabonye ni imbere cyane sha. Yakaba ari timu rero yagutse tukaba tubashishikariza kugira ngo muzarebe iyi comedy ya Sutwa. Ndabizi neza izaba itwika. Reka buri wese agenda babwira role ya kinyamahangaha muri Sutwa. Hey, everybody, this is Musanze Comedian. Now we are shooting Sutwa comedy. Just DOP as Steven M. Brave. guys, Ni imbere cyane wakigehera kamba wesh. this is pianist sound. Sutwa comedy. Unapuma biko wewe. Ya man, nkuba w'icyamamare. Ya ninjye mugabo waciwe inyuma ibihe byose. Abantu mukunda Musanze Comedian kabisa turabakunda cyane. We love you so much. I will never expect. Ya nagiye ndumugore ni guca umugabo wanjye inyuma. Ni twafite. Hello everyone. Nigero twitse muzi sha. Karambitsi ochi mwana w'umubakire. Nagira nkagira gutya koko. Mwana shaka kunkura amenyora. Hello. Ninjye wakinye wita Sutwa. Okay. Rero akaba ninjye wanditse inkuru nka ndanayidirectinga
ndagira ngo rero mbasabe ngo mukore subscribe kuri Isios Films Group abwira bakore subscribe none se uyu mufeto we nta kintu arababwira ingagi ajya witwa gira icyo ubabwira nyine jye imbere ya kamera Isios Films Group Musanze Comedian. This is a pianist. witonze as director Bujakera Tenten basi nkuba waciwe inyuma yo la baba Sugo